have some books for Ambassador Vijayawat and Luang Por Liem. Malika will ask for a Dhammadesana. Brahmasalokaadipati sahampati Katanjali anadivaramaya Santida satta parajakta jatika dese tu dhammang anukampimang pajam. The Brahma god Shahampati, Lord of the world, with palms joined in reverence, requested a favor. Beings are here with but little dust in their eyes. Pray, teach the Dhamma out of compassion for them.นำจิตใจสัจธรรมของชีวิตคิดดูเถิดเมื่อเราเกิดจะต้องแก่แล้วใช่ไหมหนีไม่พ้นจะต้องป่วยไข้ทั้งกายใจจะแก้ไขอย่างไรให้ทุกข์คลายโรคทางกายมีหมอมียารักษาโรคทุกสโรคเขตผลดลโรคหายโรคทางใจภัยกุ้มลุ่มกุ้มปันตายจะมาละลายรู้จักใช้โอสถธรรมกับเรียนพระเทรานุเถระ ขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ทุกท่านวันนี้เป็นวันที่21เราได้มามีส่วนร่วมมีส่วนจัดในการที่จะมีส่วนกับสถานที่คือได้มีส่วนของการตั้งอกตั้งใจที่จะทำสถานที่ให้เกิดความสะดวกเพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการบำเพ็ญคุณงามความดีที่เราเรียกว่าทำประโยชน์การมีส่วนได้มาร่วมอย่างนี้ถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์สร้างความสามัคคีความสามัคคีถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของน้ำใจที่มีส่วนอบอ้อมมีใจที่มีส่วนของความรู้สึกเสียสละต่อการเสียสละนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีเราได้มามีส่วนของการจัดทำอย่างนี้ถือว่าเป็นส่วนผูกพันนำให้เราได้มามีส่วนเรียนรู้ปกติแล้วเราในฐานะว่าเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรของความเป็นมนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีศักยภาพแต่ทรัพยากรที่จะเป็นประโยชน์ได้นั้นก็ต้องอาศัยการปรับปรุงอาศัยการพ
พัฒนาถ้ามีส่วนของการปรับปรุงมีส่วนของการพัฒนาเราก็จะได้รับประโยชน์ฉะนั้นความเป็นมนุษย์เราก็รู้จักกันในรูปแบบของด้านวัตถุด้านวัตถุคือด้านรูปขันธ์ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของที่รวมของวัตถุธาตุมีอายุการอายุไขมีอายุก็ไม่เกิน100 รอบของการโคจรของโลกสภาพของรูปขันธ์สภาพของด้านวัตถุก็ย่อมมีการทำหน้าที่เมื่อมีการรวมก็มีการเสื่อมสลายก็มีลักษณะอย่างนี้อันนี้เราก็พอที่จะเห็นกันได้เพราะเป็นส่วนหนึ่งของความจริงของด้านธรรมที่เราเรียกว่าธรรมชาติส่วนสุขภาพทางด้านนามธรรมด้านจิตใจเราก็พอที่จะประเมินได้ว่าจิตใจนั้นไม่มีรูปไม่มีร่างไม่บ่งบอกถึงบุคลิกว่าจะเป็นเหมือนด้านวัตถุก็ไม่ใช่ด้านวัตถุก็ยังมีส่วนบ่งบอกถึงบุคลิกกว้างศอกกำมายาวาหนาคืบเราก็พอที่จะเห็นกันได้แต่ด้านสุขภาพด้านจิตใจนั้นเป็นของที่จะลองรู้ได้เฉพาะตัวเราในฐานะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพด้านนามธรรมเราก็ควรที่จะมีทำเป็นเครื่องคุ้มครองทำเป็นเครื่องคุ้มครองท่านก็เรียกว่าทำที่มีอุปการะมากทุกคนก็มีสัญชาตญาณเหล่านี้ภาษาท่านเรียกว่าความรู้ตัวภาษาหลักการภาษาภาคบัญญัติเรียกว่าสติหรือสัมปชัญญะเป็นสัญชาตญาณที่ธรรมชาติเขาให้มาแต่เราก็ต้องรู้จักให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมเพราะความรู้ตัวนี้จะต้องมีส่วนประกอบว่าอะไรควรอะไรไม่ควรคำว่าอะไรควรนั้นคงจะรู้จักกันได้ว่าสิ่งที่มันมีส่วนมีคุณส่วนที่ไม่ควรนั้นก็เป็นสิ่งที่มีโทษจิตใจที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพมันก็มีบวกมีลบคำว่ามีบวกมียินดีมียินร้ายและเรียกว่ามีลักษณะที่เรียกว่าสะอาดก็มีส่วนสกปรกเจือปนอยู่ด้วยในฐานะผู้มีสติจำเป็นจะต้องรู้จักควบคุมว่าอะไรไม่ดีเราก็บอกว่ามันมีโทษเช่นอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราที่มันมีส่วนบ่งบอกถึงความไม่สบายภาษาเราก็เรียกว่ามันมีส่วนไม่สะอาดมีส่วนไม่แจ่มใสเมื่อมันไม่สะอาดไม่แจ่มใสเราจะต้องรู้จักระมัดระวังถ้าเรารู้จักระมัดระวังเราก็ต้องควบคุมอย่างน้อยก็เก็บไว้ในพื้นที่อันปลอดภัยทำนองนี้อันนี้ก็เราก็ต้องสังเกตถ้าเราสังเกตความรู้สึกของเราเป็นอย่างนี้ภาษาหลักการถ้าเรียกว่าอกุศลธรรมหรืออกุศลจิตความรู้สึกที่เราใช้กันเป็นภาษาเรียกว่ามันเป็นที่มาของศัตรูเป็นที่มาของเวรและภัยเช่นอารมณ์ที่เราเรียกว่าความโกรธความขุ่นเคืองจิตใจที่เศร้าหมองถ้าเราไม่มีการควบคุมอาจจะทำให้เป็นที่รังเกียจอาจจะทำให้เป็นที่ไม่ยอมรับในการอยู่ร่วมกันในสังคมดังนั้นพระพุทธเจ้าในฐานะ
ผู้มีประสบการณ์ท่านจึงให้ข้อมูลให้เรารู้จักละให้เรารู้จักเสียสละอย่าให้การสนับสนุนอย่าให้การส่งเสริมเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของอาคันตุกะหรือแขกเหมือนแขกที่มาสู่พื้นที่เราอาคันตุกะมาสู่สถานที่ของเราถ้าเป็นแขกที่มีส่วนจะก่อให้เกิดความรู้สึกมีโทษเราก็ต้องระมัดระวังถ้าเป็นแขกที่เป็นญาติเรามีส่วนของความคุ้นเคยก็ไม่มีโทษไม่มีอันตรายอันนี้ก็คล้ายๆกันฉะนั้นผู้ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนในรูปแบบเรียกว่ารู้เรียกว่าผู้รู้เรียกว่าผู้มีความรู้สึกของธรรมที่เป็นธรรมที่มีอุปกรณ์มากจะทำหน้าที่อย่างให้เกิดความรู้สึกไม่ให้เกิดโทษเกิดอันตรายถ้าเป็นกุศลจิตที่เราเรียกว่าความสะอาดความสะอาดมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่มีโทษไม่มีอันตรายเหมือนกับได้ความรู้สึกของเราที่มีความอบอ้อมเช่นบุพการีที่เราถือว่าผู้ทำหน้าที่ให้กำเนิดหรือผู้ที่ทำหน้าที่ให้การคุ้มครองท่านมีความรู้สึกของความเป็นผู้มีธรรมคือมีเมตตาธรรมนั่นเองคำว่าเมตตาธรรมเป็นธรรมข้ามจุลโลกถ้ามันเกิดขึ้นถ้ามันมีขึ้นจะทำให้เรามีความรู้สึกเรียกว่ามีความสุขเพราะทำให้เป็นที่ยอมรับในการอยู่ร่วมกันกับสังคมและก็เป็นส่วนประกอบให้เรานั้นเป็นที่เคารพนับถือก็ไปจากความเป็นผู้มีธรรมเหล่านี้ดังนั้นการมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เราก็อาศัยการมีส่วนของการบำเพ็ญตนหรือบำเพ็ญตัวที่เราเรียกว่าบำเพ็ญบุญบำเพ็ญบุญตามรูปแบบที่เราเรียกกันเรียกว่าการให้การเสียสละการมีหลักของการเป็นอยู่ในรูปแบบปาจิจจาทุกโทษก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้เรามีภูมิคุ้มกันเหมือนกับร่างกายที่เรามีส่วนของการดูแลการให้อาหารร่างกายที่มีส่วนของความรู้สึกที่เรียกว่ามีภูมิคุ้มกันหรือเข้มแข็งแข็งแรงก็เพราะอาหารที่มันมีคุณเป็นประโยชน์อันนี้ก็คล้ายๆกันนั้นในฐานะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่เรียกว่ามีสติปัญญาก็ต้องมีส่วนของการส่งเสริมหรือกันกรองให้อยู่ในรูปแบบของความเป็นผู้มีธรรมเรียกว่าความเป็นผู้เห็นโทษเห็นภายในวัฏฏะสงสารภายในวัฏฏะสงสารก็ไม่ใช่ภัยภายนอกเป็นภัยที่มันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นทางด้านจิตใจของเราเราจะต้องรู้จักระมัดระวังถ้าเป็นภัยที่มีโทษก็ปลดละมันเสียถ้าจะเป็นสิ่งที่มีคุณเป็นประโยชน์แล้วก็มาส่งเสริมฉะนั้นเรามีการสร้างหรือมีการใช้สถานที่เพื่อเป็นการเรียนรู้ก็จะทำให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการให้การคุ้มครองเพราะการมีส่วนสถานที่ก็เป็นโอกาสได้เรียนรู้ดังนั้นสถานที่เป็นส่วนหนึ่งของพื้นโลกเป็นส่วนหนึ่งของผิวโลกแต่เรามีส่วนให้ความรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราก็มามีส่วนของการใช้ธรรมชาตินั้นอย่างสมดุลเรียกว่าอย่างไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเกี่ยวข้องอย่างรอบคอบเพราะจะทำให้เรานั้นดำรงอยู่ได้ก็อาศัยการดูแลรักษานี้ก็คล้ายๆกันคำสอนที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของบรรพบุรุษ
ที่เรามีส่วนให้ข้อมูลกันมาต้องการอยากให้เราได้มีส่วนของการเรียนรู้ในเรื่องของสุขภาพทางด้านจิตใจของเราถ้าเราเรียนรู้เราจะเห็นคุณค่าจิตใจของเราก็จะปราศจากทุกโทษอารมณ์ของเราก็จะลดความร้อนและก็จะถอนความเมาทำให้เราอยู่อย่างมีมิตรภาพเรียกว่ามีญาติมีความเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยก็อาศัยการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนั่นเองวันนี้เราได้มาร่วมในกิจกรรมของการวางศีลาฤกษ์เพื่อเป็นการสร้างสถานที่เพื่อเป็นที่รองรับให้เราได้มีโอกาสมาศึกษาเรียนรู้โดยอาศัยบุคลากรฝ่ายพระสงฆ์ผู้ดำรงอยู่ในหลักที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสมบัติคุณธรรมของพระสงฆ์เราก็คงรู้จักกันดีว่าเป็นส่วนหนึ่งของสมบัติเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์เป็นเนื้อนาบุญเราก็พูดกันอย่างนั้นพระสงฆ์จะต้องประกอบด้วยสุปฏิปันโนเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีวุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรงยายะปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสารอันนี้เราได้มามีส่วนเกี่ยวข้องท่านก็จะชี้แนะให้เราได้มีส่วนมีมุมมองตัวในรูปแบบให้เห็นคุณค่าให้เห็นประโยชน์เราจึงได้มามีส่วนมารวมกันจัดให้มีสถานที่สำหรับเป็นการแจกจ่ายเป็นการให้ข้อมูลเราจะได้ถ่ายทอดให้กุลบุตรที่ถือว่าเป็นผู้สืบเผ่าพันธุ์ได้มีส่วนของการเรียนรู้สืบไปสมกับว่าเป็นผู้มีสติปัญญาเป็นทรัพยากรที่มีศักยภาพนั้นวันนี้เท่าที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกันในการวางศีลฤกษ์นี้ก็อาศัยฐานะหรืออาศัยกำลังเราอยู่ร่วมกันอย่างเป็นญาติอย่างน้อยก็เป็นญาติโดยสัจธรรมของธรรมชาติที่พระองค์ได้ให้ข้อมูลว่าเป็นญาติเพราะความเกิดเป็นญาติเพราะความเก็บเป็นญาติเพราะความเจ็บเป็นญาติเพราะความตายสัจธรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องมีกับทุกรูปทุกนามดังนั้นในโอกาสนี้อาตมาก็ได้ที่มีส่วนมาร่วมก็ขออนุโมทนาในการมีส่วนของการบำเพ็ญคุณงามความดีส่วนนี้ขอคุณความดีอันมีส่วนเกี่ยวคุณพระศรีรัตนตรัยจงมีส่วนมาปกป้องคุ้มครองให้พวกเราทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายที่เข้มแข็งแข็งแรงมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเป็นที่มาของอริยสมัยให้เกิดสันติสุขและให้เกิดวิมุตติธรรมนำมาซึ่งความสงบร่มเย็นทุกท่านทุกคนขอความเจริญจงมีตลอดไปฉะนั้นวันนี้ให้ข้อคิดมาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ Ajahn Tanya will offer a translation. You got a mic there? This poem speaks of the great opportunity of being born as a human, because one has a greater faculty of wisdom than other beings, and because of that one has the opportunity to develop oneself, and one should take the Dhamma as the fundamental point for developing oneself. And then the second poem that he gave, also in Thai, it speaks of the Satya Dhamma, which is the true Dhamma,
which is a true part of all of our lives, and that's that there is sickness and suffering and also death as part of the truth of our lives. So then when we have medicines through the course of our lives to deal with the sickness of the body, but what should we use to deal with the sickness and suffering of the mind? That's when we should take the Dhamma as our medicine. So Luang Por asked for the opportunity from the senior monks to speak and extended his blessing to all of the lay people gathered here today. Today is the 21st of June, and we've all gathered together for this important occasion. We've made effort to prepare the place, and we've also prepared our minds, established our minds, and put our minds in a good space so that we can make a good determination towards carrying out something good, which will be beneficial. And our coming together in this way, at the very least, provides an opportunity for making contact and establishing a basis for working together in harmony. It points to kindness and sacrifice, that we've all made the effort to come here with good intention in our heart. So then this occasion of beginning the project of building a Dhamma hall, it's a means to come together and also to learn about the Dhamma, which we hold in great esteem. And also to learn about ourselves, which is and see our own value, because we're all human resources that have a great potential. But if that potential is to be realized, then we must adapt ourselves and develop ourselves so that our lives can also be very beneficial for the world. When we talk about ourselves or this human life, what's that made up of? Well, most simply it's made up of the physical aspect and also the mental aspect. And as we know, this physical body is actually nothing more than a conglomeration of material elements which come together to make a form for the space of our lifetime, which isn't likely to exceed more than 100 more than at the most 100 rotations of the earth. So that's just the natural function of the body, doing its duty according to nature. Having come together, it also breaks apart. So this is one aspect of the truth of Dhamma, which explains the truth of nature. That's the reality of our bodies. Speaking of the reality of our mind or heart is an immaterial thing with no form or physical features, and because of that, that's a matter that we have to experience for ourselves and understand for ourselves. But in order to understand that, then we have many means of practice, particularly the Dhammas of great support, which the Buddha taught as our means to understand our own minds and to identify that which is good, at least to benefit, and that which is harmful, which is dangerous. So it's this aspect of mindfulness or self-awareness, also called sati, which is one of those Dhammas of great support. And the other is clear comprehension or clear understanding of that which we know with mindfulness, being aware about our minds all the time, and knowing what's arising in our mind, knowing what's suitable and what's not so suitable, knowing what's beneficial and what's harmful. Because this is the way that we take care of the health of our mind. And the health of the mind is just as important in our lives as the health of our body. Through mindfulness, knowing our heart, then we know which is good and which is not good, and that's how we can distinguish, that's how we can choose. It's the job of mindfulness to watch over and to warn us when something which is harmful is arising, because the heart both has the potential for purity and also the potential for stains and for dirt. So if the heart's not shining brightly and it's covered up with something unwholesome, then that's when we should recognize that as unwholesome and not speak or act based on that intention. In this way we observe and see within the heart what we call the wholesome Dhammas or kusala Dhammas and the unwholesome Dhammas or akusala Dhammas.
akusala Dhamma is that which is dangerous, that which is harmful, and it's something which we all know and experience. For example, anger. As we know, if we don't control that anger, don't recognize it within our heart and let go of it, but instead take it up and act upon it, then all of those actions will be the cause for great harm and cause for us losing respect and being rejected from society. Therefore, the Buddha taught that we should know these feelings and abandon them, not take up the heavy burden, and especially not to act upon them, but to see all feelings and thoughts within the mind as simply guests which are coming and going, and it's our job to know which ones are the friendly guests, which ones are those relatives that we know well and feel safe with, and which ones are the dangerous thieves and robbers that should be locked out of our house and not allowed to enter. So it's the Dhammas of great support, mindfulness and clear awareness, that keeps us safe from danger. Those wholesome aspects of the heart don't bring danger, but can lead to great benefit. For example, loving kindness, as we may have experienced in our lives, our mother and father taking care of us, and all of that care is what we call metta, or loving kindness. This is a wholesome Dhamma which is beneficial in the world. So therefore, when this arises in the heart, we should make much of it. A kind person is accepted and respected within society as somebody who's a good person, a person with Dhamma in their heart. However, if one is to live in this way, then one must develop oneself in order to become a better and better person, in order to make more and more merit, in order to practice sacrifice and giving until it becomes a natural way of life, and also in order to develop strong principles of morality which one upholds to, whether it's easy or difficult to maintain those good principles. And it's morality which helps us to live free from harm. So this is just taking part of the health of our minds in just the same way as we take care of our bodies. When we're thinking of our own health, we select from all of the foods available and just choose those which are most healthy. In just the same way, when we're taking care of the health of our mind, then we think of wholesome moods and unwholesome moods, and we act only based on the good intentions. So that's the way to live with someone with mindfulness and wisdom, how to live as somebody with the Dhamma in their heart, seeing the danger and the harm in the round of rebirth. Because the danger in our lives doesn't come so much from outside, but it arises from within our heart. If we can recognize that danger, then we can abandon it. And if we can recognize the goodness within our heart, then we can build that up. This is how we educate ourselves. But it's necessary to build up our mindfulness in order to be able to do this effectively. And so we've come together today in a place which is designated as a place for practicing the Dhamma, for learning the Dhamma, and for developing those good qualities, and for developing meditation, letting go of unwholesome qualities, and developing peace. So even though this place is just another part of nature or another surface of the earth, it can still be a place which we use in a very intelligent way, and use in a balanced and non-destructive way. If we use it well, it will last, and it will be beneficial for us. So therefore, we take the lessons from our elders who taught us over the generations how to take care of the health of our bodies, and particularly the health of our mind. And in this way we practice to make our hearts cooler and more mature. We reduce the heat and intoxication that's there in an imbalanced heart. We reduce the danger and the fear that comes in an unbalanced heart. And so it's our practice of Dhamma that leads us this way, leading us in the right direction, leading us to solid ground. And so that's a part of the simile for the ceremony, where we're going to lay down a solid foundation for building a new building. And this hopefully will be a building which is a place for learning, and that learning will also be supplemented by the Sangha, those ordained people who are those human resources with the responsibility
of passing on and teaching the Dhamma. It's the way of life of the Sangha which makes this passing on of Dhamma a possibility, because it's the responsibility of the Sangha to practice well, supatipanno, to practice directly, ujupatipanno, and to practice wisely, seeing the danger in samsara. That's nyaya patipanno, and in this way the Sangha is a great treasure for the world, a great field of merit. So the Buddha pointed this out to us so that we can see what's valuable and use it to create benefit in our lives. And the Buddha, knowing so much, continually, tirelessly passed on his knowledge for the benefit of future generations. So if we pick up that knowledge, we can use that to supplement our own potential in having this human life. So then for all of us coming together in this way, we're all friends and relatives already, even if we don't know it, because we all have the same condition in our lives and the same experience. At the very least, we're all subject to suffering in this world, and subject to sickness and age as well, and subject to death. So this is a true Dhamma for which we all are aware. So let's work to develop not only the health of our body, but also the health of our mind, so that we can make the best use of our lives. To this end, I'd like to say thank you to everybody. Anumodana, I rejoice in your goodness and your establishment of good intentions. And in turn, may the goodness of the Buddha, Dhamma and Sangha protect you all and bless you from this point on. May you be healthy and strong, free from illnesses, and may your heart be filled with kindness, and may that kindness spread out and carry you also all the way to safety, and may you have happiness and development in your life always. Handamayang Vadagata Satu Karang Tatamase Sadhu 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 Anamodhami. Uto sabasanta pavaci sambhave ramati kanto nibuddho chatavang bhavasati kiyo vivachantu sabarogo vinasatu mate bhavan tvantarayo Sani Chang Buddha Pachayino
These are the verses of victory, and Luang Por will bless us. So if you make some room for him to get through to the back, please. Make an aisle if you can somehow so he can get by you.